الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. Элча Къуба олучу меттехь севцира элира вай дӀадаханчу дарсашкахь. Эцу меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха динарг хӀун дара, иза маьждиг догӀар. Масжиду Къуба аьлла хӀинца а девзаш ду и маьждиг. И маьждиг дуьйгӀира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и маьждиг дира цигахь. Иза дуьххьара маьждиг дара бусулба динехь дина Мединатехь. ХӀокху умматехь уггар хьалха доьгӀна маьждиг, уггар хьалха дина маьждиг а, и маьждиг дара, Масжиду Къуба олуш долу маьждиг дара иза. Дуьххьара массо а нах вовшах а кхеташ, гуччахь шайн бусулба дин гуча а доккхуш, тӀаккха массо а нахана дина маьждиг дара иза, Масжиду Къуба олуш долу. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха хӀара аят цу хьокъехь ду аьлла: «لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين», аьлла. Баккъалла маьждиг АллахӀ кхерарна тӀехь доьгӀна долуш долу. АллахӀ Дала хьастийкх и маьждиг. АллахӀ кхерарна тӀехь хьаладоьгӀна ду иза. Дуьххьара дуьйна дӀа. И маьждиг тӀехь хьакъ ду хьуна хьо шена цу чохь дӀахӀотта. Цу чохь бу хьуна къонахий, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цу маьждиг чохь хуьлуш бу къонахий. Къонахий бу хьуна цу чохь дезаш, أن يتطهروا, цӀаналла. ТӀаккха шайн дегнаш цӀандо цара, шайн дегӀ цӀандо цара. «والله يحب المطهرين», АллахӀна Ӏазза ва Джалла беза-кх цӀано еш берш, цӀенберш. ТӀаккха Ибн Касирас аьлла, хӀара маьждиг дуьйцучохь, хӀокху аятехь, АллахӀ Дала Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхайкхина ламаз дарна, иза Къуба олуш долчу маьждиг чохь. Дуьххьара дуьйниг АллахӀ кхерарна тӀехь, дуьххьара дийна дуьйниг дӀа хьаладоьгӀна маьждиг ду иза. АллахӀна муьтӀахь хиларна тӀехь, Элчанна муьтӀахь хиларна тӀехь хьаладоьгӀна маьждиг ду иза. Бусулба нах вовшах а тухуш, бусулба нехан гӀап яра иза. Ислам динан меттиг яра иза. Цундела аьлла АллахӀ Дала: «لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه», аьлла. И маьждиг дуьххьара дуьйниг АллахӀ кхерарна тӀехь доьгӀна долуш долу, иза тӀехь хьакъ ду хьо шена чохь дӀахӀотта, шена чохь ламаз дан. «والسياق إنما هي في معرض مسجد قباء». ХӀара аяташ схьадахкар, тӀаккха Къуба олуш долу маьждиг дийцарехь схьадогӀуш ду боху. ТӀаккха жумхӀурша, дукхахболу Ӏелам наха, хӀокху аятехь дуьйцуш долу маьждиг иза Къуба олуш долу маьждиг ду аьлла. ТӀаккха олучо аьлчи, хьадисехь деана долуш долу, имам Муслима схьаделла хьадисехь, тӀаккха имам Ахьмада дийцинчу хьадисехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ кхерарна тӀехь доьгӀна маьждиг, цунах лаьцна хаьттича, цо аьлла: «هو مسجدكم هذا», хӀара шун маьждиг ду иза, цигахь дуьйцуш дерг аьлла. То есть Мединатехь долуш долу, хӀинца доккха маьждиг ду, Масжидун Набави иза. Элчан маьждиг иза ду иза аьлла. Цунна жоп муха хир ду тӀаккха дукхахболу Ӏелам наха аятехь дуьйцуш дерг, Масжиду Къуба ду бохуш хилча, хьадис а хилча, цигахь хӀара маьждиг ду, Мединатера маьждиг ду аьлла билгалдаьккхина хилча. Ӏелам наха жоп делла цунна, цунах лууш дерг хӀун ду боху Ибн Хьаджар: «فالسر في جوابه صلى الله عليه وسلم بأن المسجد الذي أسس على التقوى مسجده رفع توهم أن ذلك خاص بمسجد قباء». То есть Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара маьждиг ду АллахӀ кхерарна тӀехь хьаладоьгӀнарг аьлла, и билгалдаккхар бахьана хӀун ду боху? ХӀунда аьлча и Къуба маьждиг бен я кхидолу маьждиг цу юкъа ца да мега аьлла, къаьсттина Къуба маьждигца касаться деш ду иза, цунца доьзна ду иза, АллахӀ кхерарна тӀехь хьаладогӀар бохуш долу хӀума кхечунца дац иза аьлла, и хӀума дага ца даийта, и хӀума дагадеанчунна и нийса кхетам ца хилар, и билгалдоккхуш аьлла, аьлла, иштта жоп делла Ибн Хьаджарс. Ткъа эцу маьждиг чохь, и Къуба маьждиг чохь, Ӏамал-Ӏибадат ярна Ӏелам наха, дуккха хьадисаш схьаделла пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха имам Ахьмадс а, иштта Хьакимс а дийцина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من خرج حتى يأتي هذا المسجد، يعني مسجد قباء، فيصلي فيه كان كعدل عمرة». ТӀаккха хӀокху маьждиге веанарг, Къуба маьждиге, Ламаз дича цу чохь Ӏумрат дича санна, иштта ял хир ю цунна иза аьлла. Иштта Ибн Маджа, ат-Тирмизис а дийцина долчу хьадисехь аьлла: «صلاة في مسجد قباء كعمرة». Къуба олуш маьждиг чохь ламаз дар, иза Ӏумрат дар санна ду иза аьлла. Иштта Бухарис, Муслимис дийцина Ибн Ӏумарера: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء كل سبت ماشيا وراكبا». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуба маьждиге вогӀура иза хӀора шоьтан дийнахь, то есть субботехь, гӀаш я хьавогӀура иза, я эмкал тӀе, говр тӀе хьо и вогӀура иза. Иштта СаӀд бин Аби Ваккъасо дийцина, тӀаккха Ӏумар бин Шаббах бохуш волчо цо «Ахбарул Мадина» аьлла жайни чохь хьахийна иза. ТӀаккха иштта Хьакима шен «Мустадрак» жайни чохь а СаӀд бин Ваккъасо аьлла, Ваккъасо: «لئن أصلي في مسجد قباء ركعتين أحب إلي من أن آتي بيت المقدس مرتين». Масджиду Къуба олуш маьждиг чохь ламаз дар ши ракаӀат дар дукха ма деза суна, Байтул-Макъдисе шозза воьдучул. «ولو يعلمون ما في قباء لضربوا إليه أكباد الإبل». Царна хаахьара, Къуба долу маьждиг чохь йолуш йолу ял, цунна дозалла хаахьара, дукха геначу некъара нах богӀур ма бара дукха хало хьоьгуш, дукха беха некъ хадош. Рузбан дийнахь Элча а, Абу Бакар шена тӀехьа а хаийна, Бану Наджар олуш долчу нахе цхьа геланча вахийтира пайхамар ша дӀавогӀуш ву аьлла. Ша дӀавогӀуш ву Мединате аьлла. ТӀаккха Къуба, иза Мединатан жима гена йоцуш ю иза, ну, Мединат цунна центрехь ду-кх, цигахь йоцу яц иза. Иза Къуба Мединатан гена йоцуш меттехь сецна ма Ӏийний, пайхамар ши кӀира даьккхина иза аьлла цхьаболу Ӏеламнаха цигахь. Цигахь а Ӏийна хӀинца Мединате хьан чу вогӀуш ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакра. ТӀаккха Бану Наджар, эц тайпане геланча вахийтина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш схьабогӀуш бу аьлла. Ансарш вовшахкхийтира, тӀаккха вовшахкхетта, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна эмкал гондахь хьийзара уьш, и ара волучу хенахь шортта адам дара вовшахкхетта цига. Ша-ша цунна и дуьрста хьалаца гечдеш, эмкал дуьрста хьалаца гечдеш, ша-ша лаца гечдеш, Элчан лерам бархьама, и вазвеш, ша-ша хьалхавала гечдеш хӀума дора цара. ТӀаккха Бану Салим бин Ӏауф олуш долчу эцу метте кхаьччи, рузба ламаз хан хилира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу меттехьа рузба а дира цара цигахь. ТӀаккха Батну Вади Рануна олуш йолчу меттехь дина маьждиг дара, эцу маьждиг чохь шеца цхьаьна болу бусулба нахаца дуьххьара рузба дира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш ша 100 стаг вара цигахь вовшахкхеттарг. ТӀаккха Байтул-Макъдисан, Иерусалиман тӀе а вирзина дира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча иза дуьххьара бусулбанех хилла къилба ду иза. Цунах лаьцна схьа дуьйцур ду вай. Жуьгташна и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гиначу хенахьа иштта Байтул-Макъдисан тӀе а вирзина ламаз деш, цара шайна юккъахьа, шайлах хьахийра цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Таврат чохь, Инжил чохь вийцина верг ву иза аьлла. Иза дуьххьара рузба дара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба наха дина. Мединатехь вуьшта дуьххьара рузба дара иза бусулба наха Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, дина. Цул хьалха дина цара, ну, Элча а воцуш дина Асхьад бин Зурарас. Адам вовшахтоьхна цигахь 40 хилла уьш вовшахкхеттарг. Ну, Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара рузба хӀокху хенахь дира цара. Джумуӏа аьлла цунах, тӀаккха джамӀ бохуш тӀера хьаэцна иза, то есть вовшахкхетар. ХӀунда аьлча ислам дин охӀла вовшахкхетар ду, и бусулба дин бахьана долуш кӀирнах цхьаьзза вовшахкхета уьш. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавогӀуш вара шен эмкал тӀе а хиъна, цунна эмкале дуьрста дӀа а хецна, яйина, озийна а йоцуш. ТӀаккха Бану Салим эцу церан метте, эцу тайпана метте кхаьччу хенахьа, Ӏитбан бин Малик, Ӏаббас бин Ӏубада, ТӀаккха кхин а эцу тайпана нах схьа а баьхкина, цара элира: «ХӀай Делан элча, أقم عندنا في العدد والعدة والمنعة, хӀай Делан элча, тхойна гергахь сацахь, тхо долчохь Ӏехьа, шортта хьуна тӀехӀитта нах а бу хьуна кхузахь, кечам бу хьуна вайн, герз ду хьуна вайн, тӀаккха والمنعة, то есть ницкъ бу хьуна вайн, кхузахь сацахь», олуш, шаверриг вара элча ша-ша волчохь сацийта лууш. Пайхамар олура цаьрга: «خلوا سبيلها فإنها مأمورة». Ӏаддита аш и эмкал, олура цо. Баккъалла иза АллахӀ Дала шега омар дина ю иза аьлла. АллахӀ Дала омар дина цуьнга, олура. Элчано иштта хаза жоп лора цаьрга. ХӀан-хӀа, со ца соцуш волчохь, со вуссур вац, хӀан-хӀа, со и а ца олуш. Йита аш и эмкал, олура Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала омар дина ю иза шега, олий. Иштта хӀора тайпана тӀе мел кхочу, хӀора эцу тайпанаш долчу метте тӀе мел кхочу, хӀораммо ша-ша олуш олура: «ХӀай Делан элча, тхо долчохь сацахь, тхо долчохь сацахь, герз долуш, дуккха нах болуш, ницкъ болуш ду хьуна тхо, тхойна гергахь сацахь, оха ларвийр ву хьо». Иштта и хӀуманаш дара массарна а дагахь дерг, массарна а лууш дерг, ша-ша, ша-ша, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчохь саца лууш дара иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате схьа чукхечира иза. Рузба динчул тӀаьхьа цара хазалла, самукъадаьлла, Мединат нуьрех хьалавизина яра, самукъадаьлла бара, долу адам самукъадаьлла дара цигахь. Зударий бара, тӀаккха цӀенов тхевнаш тӀе а девлла, хьоьжуш Ӏаш, тӀаккха лайш бара, элча хьавеана бохуш, къамелаш деш. Кегий бераш дара дӀасауьдуш, бош нах бара шайн таррашца, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и тӀеэца кийча дуй хоуьйтуш, шаьш синош дӀадала цунна тӀехӀоьттина кийча дуй хууш, шаьлтанашца хьийзаш цунна гондахь. Уьш бара, субхьаналлахӀ, муха дегнаш самукъадер дацара, муха хаза хир дацара Мединатехь, муха къегар яцара Мединат, тӀевеанарг элча хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мединат элча ца венехьара, евзаш йоцуш меттиг хир яра кхеза. Ясриб йолуш йисина хир яра кхин меттиг. Делахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате иза схьаварца. Тахана а вай маттехула юьйцуш йолуш, тахана а хӀора бусулба стаг цига кхача, цунна Ӏалашо йолуш, цунна сатийсам болуш меттиг ю-кх иза. И меттиг ю-кх иза, Мединат, бусулба нехан гӀап хилла хила йолуш йолу. Цигара дӀадаьржина ду хӀокху дуьнен тӀехь массо а меттехь бусулба дин. И хилла-кх и бусулба нехан центр эр ду-кх вай. Массочу метте догӀна адам дӀахьажош, герзаца, тӀамца, дине кхойкхуш берш, Ӏелим нах. Массо а агӀор центр хилла ю-кх и бусулба нехан. Анаса дуьйцу, элча тӀе вара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиге, Мединате схьавара. Пайхамар хьавеанчу хенахь бах, ша а вара берашна юккъахь дӀасауьдучарах вара ша. Бераш: «جاء محمد, Мухьаммад веана, Мухьаммад веана», бохуша, иштта самукъадевлла хьийзаш лелаш, уьдуш лелаш бераш дара. Шена ца гора боху пайхамар, ша дӀахьаьжча, хӀуъа мичча хьаьжча гуш вацара адам, инзаре вовшахкхетта адам дара. ТӀаккха шаьш а иштта цхьа Мединатехь цхьа хало некъаш долчу метте дӀалевча Ӏийра шаьш бах, цигахь шайна гур ву-кх и аьлла сатуьйсуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал вахана, тӀаккха 500 сов ансари вара царна юккъахь, царна элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал вахана. Цара ала олуша: «انطلقا آمنين مطاعين». Хьадуьйла шу, хьадуьйла шу, олура цара пайхамаре а, Абу Бакре а. Маьрша а волуш, цхьа а кхерам боцуш, тхо шуьшинна муьтӀахь хир долуш, аша аьлларг оха кхочушдийр долуш. أهل المدينة, охӀла ша верриг араваьллера: «إن العواتق لفوق البيوت يتراءينه». ТӀаккха зударий тӀехьа кхиъна бохуш болу зударий, уьш шайн хӀусамийн тхевнаш тӀера дӀахьоьжуш, ала олуш: «أيهم هو؟» Муьлха ву царах Делан элча, муьлха ву царах Делан элча бохуш. ХӀунда аьлча царна гина вацара элча цул хьалха. Иштта и хаза сурт Мединатан цкъа а тӀехӀоьттина дацара иза. Бараъ бин Ӏазибас ма-аллара: فما رأيت أهل المدينة فرحوا بشيء فرحهم برسول الله صلى الله عليه وسلم. Мединатера охӀла оццул цхьанна хӀуманца самукъадаьлла ма ца гина шена. Ша хӀоккхахь вехаш мел ву. Иштта самукъадаьлла ма дацара церан, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Мединате веача хенахь санна. Аллаху акбар! Цунна сурт хӀоттийча, ма чӀогӀа доккха сурт ду иза. И хӀума хьо представить дан волавелча. Имам Муслимс бах, Бараъ бин Ӏазиб ву элира: فصعد الرجال والنساء فوق البيوت. Бераш, дӀа зударий а, боьрша нах а аравала тарлуш воцуш верг, ша верг хӀусамийн тхевнаш тӀера дӀахьуьйжуш бара. وتفرق الغلمان والخدم في الطرق. Бераш дара, тӀаккха хьадалчаш бара, некъа тӀехула дӀасауьдуш лелаш бераш дара, ينادون, мохь бетташ: يا محمد، يا رسول الله, олуш, хӀай Мухьаммад, хӀай Делан элча, хӀай Мухьаммад, хӀай Делан элча, бохуш. جاء محمد رسول الله. И Мухьаммад АллахӀан элча схьавеана-кх бохуш, иштта и маьхьарш детташ. Нуьре хаза де дара-кх иза, Анаса ма-аллара: لما كان اليوم الذي دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة أضاء منها كل شيء. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате чувеача хенахь, Мединате хьавеача хенахь, и долу хӀума цунах сирла даьллера-кх иза Мединатехь, къегина яра-кх иза. Иштта Анаса ма-аллара: فما رأيت يوما قط أنور ولا أحسن من يوم دخل رسول الله وأبو بكر المدينة. ТӀех чӀогӀа нуьре а, тӀех чӀогӀа хаза де а гина ма дацара шена, Элча а, Абу Бакар а Мединате чувеана де санна. ХӀора тайпана тӀехволучу хенахь ша-ша дуьхьал воьдуш, хӀора а ша-ша волчохь Элча са ца лууш хуьлура уьш, пайхамар цаьрга ала а олуш: «Йита аш и эмкал, فإنها مأمورة», иза АллахӀ Дала шега омар дина ю шуна иза олуш. ТӀаккха и эмкал йоьдуш, саца а ца соцуш йоьдуш, тӀаккха Бану Малик бохуш долчу церан метте дӀакхечира иза. Бану Малик бин Наджар бохуш долчу тайпана церан метте дӀакхечира иза. Эцу меттехь сецира и эмкал, тахана Элчан маьждиг долуш йолу меттиг ю иза. Цигахь саца а сецна, гора хиира иза. Цул тӀаьхьа хьала а гӀеттина, гора хиъначуьра хьала а гӀеттина, юха дӀаяхара иза. Юха дӀа жимма дӀа а йолаелла, юханехьа юха а йирзина, ша хиллачу метте хьа а еана, ваха хиира иза. Ваха а хиъна, эцу метте шен чӀенга ваха еллира цо. Шен чӀенга а шен лаг лаьттана тӀе ваха деллира цо. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваха воьссира эцу меттера. Иза цу хенахь и меттиг, хьаяьхна йолу хурманаш якъош йолу меттиг яра иза. ТӀаккха и меттиг, и латта Сахьли, Сухьайли бохуша, Бану Ӏамра, эцу тайпанах, тӀаккха Ӏамри ши кӀант яра иза. Бобер дара и ши кӀант, цаьршинна яра и меттиг. Асхьад бин Зурарас лелош вара и ши кӀант, эцу шина бобер дара и латта. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваха воьссира эмкал тӀера, ваха а воьссина, Бану Наджар долчохь сецна яра эмкал, вай ма-аллара. ТӀаккха нисса Абу Айюб ал-Ансари, цуьнан хӀусам дуьхьал сецира иза. Ма боккха а бара иза Абу Айюб ал-Ансарин. Пайхамар элира: «هذا إن شاء الله المنزل». ХӀара, иншааллахӀ, вай соцу меттиг хир ю, хӀара хир ю меттиг аьлла. ТӀаккха АллахӀ Делан тавфикъца именно эцу латтана тӀехь сецира иза Бану Наджар тайпана. Бану Наджар тайпа, пайхамар ма-аллара: «أنزلوا على بني نجار». Бани Наджар долчохь вусур ву ша, أخوال عبد المطلب. Ӏабдул-МутӀалиби ненан вежарий бу уьш аьлла. Ӏабдул-МутӀалиби ненан вежарий бу уьш аьлла. То есть элчан ден ден да варий? Элчан ден да, то есть. Цуьнан ненан вежарий хилла уьш, цуьнан ненан агӀор тайпана нах хилла уьш. Цуьнан нана, Ӏабдул-МутӀалиби нана, Бану Наджар тайпанах хилла ю. «أكرمهم بذلك». Иштта царна гергахь сацарца лерам бийр бу ас царна, церан. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахара Абу Айюб ал-Ансари волчу хӀусаме. Ма боккха а бу иза, ма доккха ирс ду Абу Айюб ал-Ансарина кхаьчнарг. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамехь соцуш хилар, шен хӀусамехь иза вусуш хилар. Элчанна цу эмкал тӀехь хилла йолу цхьацца партал-м хьаэцна, Абу Айюб ал-Ансари цуьнан хӀусаме вахьа йиллира. Цхьана стага элира: «Ва вен хӀай Делан элча, хьо мичахь соцуш ву?» аьлла. Пайхамара элира цуьнга: «المرء مع رحله», аьлла. Стаг шен рахьла, рахьл цунна яа хӀума, тӀаккха кхидӀа мел йолуш йолу запас хӀума, вахьйиллина йолу меттиг, и хӀума ю иза рахьл. Стаг и шен запас вахьйиллинчохь ву аьлла. То есть бохург ду, ша Абу Айюб ал-Ансари волчохь хир ву боху маьӀна ду цунна. Ткъа Абу Бакр Сиддикъ, вай хьалха ма-аллара, иза Хариджат ибн Зайд волчохь Мединатехь, меллаша цхьа Мединат йистехь йолу меттиг, цига дӀавахара, цигахь иза Хариджат бин Зайд волчохь сецира Абу Бакр. ТӀаккха иштта хӀара байташ Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате тӀевеача аьлла бохуш йолу: «طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع», бохуш йолу. Иза цунах и хьадисаш слабый ду иза, Байхьакъис Далаилун-Нубувват чохь бах, гӀийла хьадис санна схьаделла ду иза. То есть цунах иштта Ихьяул Ӏулумуддин чохь Абу Хьамидс схьаделчи, Хьафизул Ӏиракъис аьлла: «إسناده معضل», аьлла. То есть хьадис юккъехь хадам болуш ю цунна аьлла. Иштта Ибн Къаййимас баха, Саниятул Вадаъ олуш йолу меттиг, иза Шам агӀор ю иза баха. Маккара Мединате тӀевогӀучунна гуш а яц иза баха. Цигара хьавогӀучунна гуш яц иза. Именно Шам агӀо дӀавахча бай, и Саниятул Вадаъ олуш йолчу метте тӀехволуш а вац. Иштта Ибн Хьаджарса Фатхьул Бари чохь хӀара байташ схьаеллачу хенахь аьлла, хӀара дийцар дийцина بسند منقطع, то есть хаьдда йолуш йолу зӀенца аьлла. Цу хӀиджрат хӀинца даран пайда, инзаре боккха пайда бу цу хӀиджратехь хилларг. Инзаре йоккха план и хӀиджрат чекхъяларра, цо хӀун гойту вайна? Къурайш тайпа, цара уже де поражение понести йина хилар гойту вай. Уже эшам хилла царна. ХӀунда аьлча хьалха ваьлла волуш волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна кара ца варца, и церан куьйгахьара кӀелхьарваьлчи, кхечу нахана хьалхахь а хӀара Къурайш гӀийла хилар гойту цара. ШолгӀаниг. Бусулба нехан чӀагӀалла чӀагӀъялар гойту Элча шайна тӀеварца. КхоалгӀаниг. Цу хӀиджратан пайда хӀара долу дуьненахь тарих хийцина хӀума ду-кх иза. ХӀунда аьлча эцу меттера дӀадоладелла ду бусулба дин дӀасадаржа. Цигара дӀадоладелла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаверг кехат царна паччахьашна тӀе вохуьйтуш, тӀаккха хьайогӀуш йолу къепалшна дуьхьал тӀамца дуьхьал волуш, тӀаккха Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаманца нах Мединатера дӀаоьхуш, тӀаккха халифат Мединатехь хилла, дуьххьара бусулба нехан ад-давлатул исламия, бусулба нехан исламское государство дӀахӀоьттина Мединатехь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаваларца, цига схьаварца. ТӀаккха тахана вай лелаш йолу, терминаш санна аьлча, государство хуьлу-кх иза. ТӀаккха тахана государство хила хӀун еза цига? Адаман уггар хьалха, масалан, латта хила деза, эцу латтана тӀехь адам хила деза, тӀаккха цхьа управление хила еза. Цундела латта а далахь, цу латта тӀехь къам далахь, цу тӀехь урхалла а далахь, цунах тахана государство олу. Тахана вай лелаш долу хӀуманца. И шадерриг хилла. Адамаш хилла, бусулба нах дукхахберш. ТӀаккха тӀевеана волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза урхалла деш верг ву шариӀат АллахӀ Дела дӀахӀоттийна. ТӀаккха латта а ду церан Мединат. Дуьххьара бусулбане дӀахӀоттийна пачхьалкх хилла иза. Цул тӀаьхьа эцу пачхьалкх тӀера дӀадоладелла кхечанахь а меттигаш хьайогӀуш, лаьттанаш хьадогӀуш, хӀара бусулба дин тахана вай махкашка а, кхидӀа йолуш йолу махкашка а дӀакхаччалц. Цундела и хӀиджрат дарца Ӏарбой дахар хийцаделира, церан дахар. Мединатехь болчу нехан дахар хийцаделира. Вовшах цӀийш Ӏенош даим тӀаман хилла болу нах вежарий хилла дӀахӀиттира уьш. Церан вежаралла дацара тайпана тӀедоьгӀна а дацара, къаман тӀедоьгӀна а дацара, тхо Ӏарбой я шу хӀорший дацара церан. Церан вежаралла тӀедоьгӀнарг бусулба дин дара-кх, ислам дин дара-кх. Цундела муьлхха а джахилия, и призываш, и националистический призываш хьагучуяларца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и иштта ду, иштта ду хӀара мегаш ца хилар билгалдоккхий дӀадойуш хилла иза. Тахана цхьаболу нах джахилия чохь бу хӀинца а. Адамаш вай вовшах кхетар дац тайпана тӀаьхьий, вай вовшах кхетар дац къоман тӀаьхьий. Адам вовшах тухуш дерг иза бусулба дин ду. Цу тӀехь хила безаш бу безам, ца безам, АллахӀ дуьхьа дукха везар, АллахӀ дуьхьа ца везар. Хьо-м нагахь санна, АллахӀ Делан мостагӀа хьайн тайпанара вара аьлла, хьуна и ца везаш валахь. То есть хьуна и дукха везаш валахь, хӀетте а. Нехан стаг, и хьан тайпана вацара аьлла, и ца везаш валахь, хаалахь хьаниг а Делан дуьхьа хьан цхьа а хӀума доций. Хьан уллениг, хьан генарниг, хьан тайпаниг, хьан къоманиг хьуна башхалла вац, АллахӀ мостагӀа, АллахӀ мостагӀа хила везаш ву. Диканиг, иза хьан къоман вацахь, хьан тайпана вацахь, хьан маттаца къамел деш вацахь, иза хьан бусулба ваша хила везаш ву, и бусулба валахь. Мел генара стаг и хьуна валахь а. Иштта хила дезаш ду бусулбанехан вежаралла. АллахӀ Дала муъмин нах вежарий бу баха. АллахӀ Дала ца баха, тайпана нах вежарий бу ца баха. Муъмин нах вежарий бу. Цундела вай Делан дуьхьа вовшах дезар ислам дин дуьхьа лоруш хила деза. АллахӀ дуьхьа болу цабезам именно цу Делан динца мостагӀалла лелош болчу нахаца хила деза. МуьлххагӀа тайпана валахь, муьлххагӀа къоман валахь, башхалла яц. АллахӀ мостагӀа иза АллахӀ мостагӀа ву. ТӀаккха тахана и призываш яьржина нахана юкъахь, къаьмнаш целыми народами вовшах оскорблять деш. Иза джахилия ю иза. Джахилия ю иза, бусулба дин дале хьалха керстанаха лелийна хӀума ду иза. Цундела цу керстанийн хӀума ду иза тахана наха вовшах лелош дерг. Вовшах еппарш еш. Ӏовдалалла а ю иза, цакхетам бу иза. АллахӀ Дала вовшах туьйхира церан дегнаш. وألف بين قلوبهم. АллахӀа церан дегнаш чохь вовшах марзо хӀоттийна, дегнаш вовшах уьйр еш, вовшах тесира церан дегнаш. Вовшах тӀемаш деш, хӀаллакбеш, шерашкахь, масийтта шерашкахь тӀемаш деш нах хилла уьш. БӀе шерашкахь. Уьш вовшах кхетар бу аьлла, барт хир бу аьлла, схьа а тешар воцуш. ТӀалахь АллахӀ Дала бусулба динца бина церан барт. وألف بين قلوبهم, АллахӀ Дала церан дегнаш вовшах марздина, вовшах туьйхира уьш. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долуш долу хӀума ахь дӀаделча, уьш вовшах туху боху, хьоьга церан дегнаш вовшах тухур ма дацара. ولكن الله ألف بينهم. ТӀалахь АллахӀ Дала вовшах туьйхира церан дегнаш. Церан дегнаш чохь йолу марзо вовшах АллахӀ Дала хилийтира церан иза. إنه عزيز حكيم. АллахӀ ву-кх сийлахь верг а, хьикмате верг а. Цундела тахана мел чӀогӀа вай адам вовшах тоха гӀертар, мел чӀогӀа вай цхьаъ хила гӀертар, валлахӀи, хир ма дац АллахӀ Дала вай дичий бай, вай хир ма дац АллахӀ Делан дин тӀехь вовшах кхетчий бай. Да, внешне хӀумаш лелор ма ду вай, цхьа кеп лелор ма ю вай, цхьа мунепакъ лелор ма ю вай, масала, вай цхьаъ долуш санна. Вай цхьа вежарий ду хӀара а, вара а бохуш, цхьа лицемерие лелор ю, вовшах бӀаьрга даца дезаш. Иза маца хир ду? Нагахь санна дин тӀехь доцуш кхечу хӀуманна тӀехь доьгӀна далахь, и церан вежаралла, церан гергарло а. Цундела бусулба дин тӀехь долуш долу вежаралла мухӀажиршний, ансаршний юкъахь дерг хьо хьаьжча, ма тамашийна болх бу-кх иза. Бевзаш боцуш болу нах, цхьана хенахь мостагӀий хилла болу нах, вежарий хилла дӀахӀиттина, цхьана хӀусамашкахь Ӏаш, шайн ах даьхни дӀа а луш, шайн вежаршка хьоьжуш, царна тӀе а хӀоьттина, шайн синош дӀадала кийча. И ду-кх и бусулба дин. Иштта хӀижрат дарана пайданах уггар боккха пайда бара бусулба дин маьрша дӀадийца йиш хилар. Маьрша цхьа а кхерам боцуша и дин маьрша дӀадийца йиш хилар. Иштта бусулба, Мединат центр яра иза бусулбанехан, ша верриг бусулба дин тӀеэцнарг цига схьавогӀура. Хьа а вогӀий, дин Ӏамадай, тӀаккха цигара дӀавоьдура иза. Я цига хьа а вогӀий, цигахь соцура иза. И хӀижрат болх дукха боккха хиларна, вай летоисчислени, вай календарь цу тӀера йолийна Ӏумаро. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, вай мича тӀера дӀадоладор ду вай тарих, хӀижрат, вай шераш мича тӀера дӀадоладо вай аьлчи, цхьаболчара пайхамар дуьнен чу валарца. Цхьаболчара АллахӀ Дала иза пайхамар вина ваийтинчу дийнахь дуьйна дӀайолайо вай аьлла. Цхьаболчара пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа аьлла. Ӏумарс хӀиджрат хаьржина, цул тӀаьхьа церан барт хилла. И Ӏумарс хӀиджрат харжар чӀогӀа ира эс хилар, чӀогӀа ира хьекъал хилар гойту вайна Ӏумаро. ХӀунда аьлча пайхамар дуьнен чу валар иза разногласие йолуш денош ду, муьлхха точно. Ткъа пайхамар, АллахӀ Дала пайхамар вина иза ваийтар, и денош тоже разногласие йолуш ду. То есть именно хӀо цхьаболчара хӀо дийнахь, цхьаболчара хӀо дийнахь ваийтина бохуш. ТӀаккха пайхамар кхелхина де, иза иштта билгал ду вайна, и хӀора пайхамар кхелхина де, и дагадогӀуш, и гӀайгӀа ца хилийта. А хӀиджрат, и хӀинца вай дийцина долу, и долу маьӀнаш чулоцуш хӀума ду иза. ХӀара дуьне дона, хӀу дуьненахь баккхий хийцамаш хилла и хӀиджрат хиларца. Бусулба динна а, кхидӀа долуш болу нахана а. Всему человечеству. ТӀаьхьа йогӀуш долчу хенашна. Цундела эс тӀера Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, хӀиджри тахана шаьш дӀа а долийна, тахана 1441 годехь дуй вай. ТӀаккха иштта хӀиджри календарь цу тӀера дӀа а йолийна Ӏумаро, радияллаху Ӏанху. Иштта пайданаш бара цу хӀиджратах хиллаш, цхьадолу пайданаш вай хьехадира дарсашкахь, дӀадаханчу дарсашкахь. ТӀаккха цхьадолу пайданаш хӀорш а бара. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.